Dumelang thobela absheng sanibonani molweni bhotani lotshani. Good afternoon zidwesha nezidweshakazi zikaNonkwenkwezi. Mandizibhotisele ngalemva kwemini yanamhlanje. Yeah guys, I'm on leave. Self-employed, unpaid leave. Still in Carltonville, Gauteng. And yeah, so I'm outside. Just before I get in, I thought, yeah, let's just do this. What are we talking about today? Today, I was inspired by a video I watched early hours this morning, posted by Gogo Dineo with her husband, Mkhwenyana. I love that guy. I just love him. He seems like a nice guy, a well-grounded Zulu man. I love him. I love how he dances xa esina man. Yo uyagida ungidela kamnandi baba. Nimtshela uDineo ukuthi ngishilo ukuthi ngiyamthanda umkhwenyana wakhe. But we're not there. They were talking about Makoti Mkhwenyana, the roles kaMakoti Mkhwenyana. And I felt like, yeah, man, this is quite a nice topic. And, let me just spread the word nam. We understand. Because I feel like a lot of us have forgotten, we understand, the essence of our traditions and customs. You get me? Traditions and customs are there to actually ground us and help us along the way. We understand, in order to avoid unnecessary problems. Traditions and customs are not supposed to be a burden. Instead, they are supposed to bail us out of trouble, spiritually or physically. You'll understand why I'm saying this. Ne? We're talking about married couples, Makoti Mkhwenyana. Yes, upastor uzawuthi put God first, yonke into izolunga emtshadweni wenu. Maybe. Ne? I'm just saying maybe. Ungafuna ukundijaja ke into yoba ndimhlobo mni. Uyayiva ke and mandenze ngesixhosa mani le video. uJojo amakavuki kakuhle namhlanje. Uyawutolikelwa wethu uba ikhona ingxaki kodwa ke andiboni ingxaki mina ndifuna isixhosa ngoku. Ithi le nto bahlekazi basekhaya, bantwana basekhayeni bantase makhe sizilungiseni. And ke ngusana ucinga uba ndicinga uba ndibhetere. Kaloku ndingumabuye kwendeni nam. Ndintomfuthi. Uyayiva? Ubana ngaba mhlambi ndandimamele kakuhle. Mhlambi yenze semtshadweni kunanamhlanje. Who knows? Asikho lapha sithethi ngami apha. Ndifuna uba sithethe nge-rules, ne? Inoba yintoni le kukho sasixhosa sithi elithamsanqa liyakwaliwa nguwe. I feel intoba mna ngokutyeshela amasiko, uyayiva, siyaphoswa. Ikhona le nto isiphosayo singayiqondiyo thina. Uyayiva? Umzekelo, traditional weddings have become fashionable these days, to be honest with you. I see more people getting married traditionally than via white wedding. Ne? Kanti ndithi ke mna ke yazi ba xa nangabe isiko ungazulilandelela ngcono uyeke lo wesintu usotshata isilungu mntase. Uyayiva? Xa nangabe uzawuthi ke ngoku wawugqiba utyiswa inyongo yalamzi, uthanjiswa inyongo yalamzi, wawugqiba ke ngoku iveki ugqityiwe awusakwazi nohlala ukotize wena uba ngilami bayi. Hayi security ayikho tight kulaa ndawo sihlala kuyo, funeka simkile bethunana. Uyayiva? I'm busy bethuna, I'm busy. Makancinci wena, sakuhoya ngexesha elirayithi. Uyayiva? Ube ngilami noba no, as CEO, I need to be back at work. Ubugcotywa ngenonyongo izolo. Namhlanje back at work wena CEO. Uyayiva? Ufumanisa into yoba awi-understand mani le nto into yoba ibisenzelwa ntoni, kodwa ileqwe nguwe ufune into yoba makwenziwe ngesintu. Uyayiva? Ngenxa yento yoba mhlawumbi ubone uThomza. You-understand? Qonda uba nakugqithwa ngubani. Imanuni ndizawubuyela kuwe magwevana. Uyeva ke ngoku?
inyongo nabatsiki sibafunayo nokutyiswa amasi yonke lanto leyana. You know, yonke into how do I put it? Irresponsibility, try intoni? Yonke into ine-advantage ne-disadvantage, you understand? Zazibune responsibility, uyeva? Ngoku wena uzozifaka kulo mzi, wazibethelela wafaka istampu salapha, uyayiva ke ngoku? But ke ngoku uphinde kwawena awusafuni uba ngowalapha, kodwa ufune into zalapha, isiko lalapha. Uphinde ujikele isiko lalapha wena futhi. Ngesiko ongakhange ufake ubekwe mpu entloko ukuba uzawatyala amasi, uyayiva? Okanye yiza zapha galele le nyongo, uzifunele. Ude omnye athi kuba umntakatata omncinci kumalobolo akhe bekukho iinkomo ezihamba ngamanqina ezimbini. Hayi mna noba zintlanu asinawude silingane kaloku, mazibe ntlanu ezam. Azame shem umfana, uyeva? Uvusi zithi nquntsu nquntsu nquntsu, zezinquntsuza sana ukusuka edikeni, uyayiva? Ziyaphopho ziyakhona ziya kwaMlalandle okanye emqanduli, ithi trakhi, uyeva? Zingene kiyizwe uyayiva ke ngoku? Zingene ebuhlanti. Wawugqiba wena ke ngoku ujike uba yhu sana andizuyikwazi mna kaloku. Abantu abaqhela uhlala ezilalini mabenze, uyeva? Wena ungulaa nkosikazi ufika ngemingcwabo. Into ezincinci ezifana kuthiwe ibhokhwe, yhu hayi ndintoni ezibhokhweni, mabenze ezo bhokhwe zabo, uyeva? Wena ubonwa xa kukho imingcwabo uthixo sonxiba idizayina ntontoni zakho, oogushi bakho, uyayiva? Wena ungulaa makoti wenza isaladi ekhitshini. Awulazi negoqo lalapha uba lime kanjani, awulikhathalele ke futhi ukusuka. Awuyazi kwankundla yalapha into yoba owakho umda uphelela phi. Umane unqandwa, hayi not ngapho. Bethunana. Kanti ke ubumakoti, laa nto yokotiza, uyeva? Uthi umkhulu umkhatshwa, ungazi kuyibukele nawe le video. Uthi umkhulu umkhatshwa ngelinye ixesha ukukotiza oku is to actually introduce yourself to abantu balapha abangasekhoyo, those that were married before you, oomakhulu balapha ababendele kulo mzi abangasekhoyo ngoku. Fumanisa uba kukho umakhulu walapho wayethanda utshayela ibala. Now that wena wenza laa nto wayethanda akuthabele, you understand? You gain their favor. Fumanisa into yoba njengoba ulihoyile igoqo lalapha, umama walapho ubhubhe engafuni igoqo lakhe lintengantenge, uyayiva? Belihlala igoqo lakhe lihoyakele, lime lithi nkqo. Uthi wena ngokuqwalasela uba unelisa ufumanisa into yoba igoqo lalapha ngosingangabikho umama, hayi mandivuse igoqo likamama. Ube sure into yoba igoqo likamama xa nigodukile nomyeni wakho wenza sure into yoba noba ke awuzuyotheza ngokwakho ugawulelwe, uyayiva? Limiswe igoqo. You are gaining favor yala mfazi ulela ukuthula ngoku, uyayiva? Xa kusilwa umqombothi kweli khaya, abafazana balapha bepheka izidudu, wena ufuna uba incutshe uzidle ngento yoba yhu andikwazi nokwazi ke mna ke, yona nto ndingazange ndiyikwazi ke le. Kutheni ungafuni ufunda? Ungakho ufunde nje ucinga uba aba baziyo bona baveske bayazi or kanjani? Ufumanisa uba ngelaa xesha kuzanyiswe ezaa zidudu, kupholiswe ezaa zidudu besindwa ziidishi oomama bethu, wena ulibele kuzii-salads ekhitshini. Uhleli wedwa kwelo khitshi, abantu abadala baphi? Bapha egoqweni. Aba baphandle are gaining favor. Kuzawuthi mhla ugezelwa ngulo myeni, mhla lo myeni, ngoba lo mhlaba siphila kuwo ngumhlaba omagada ahlabayo. Kaloku umyeni uneliso naye, liyaphandliso ngelinye ixesha. Lithi lawuphandliso ngelinye ixesha futhi kube ngathi uyayiva uyibona uba intsika ayimanga kakuhle, ingafuna uzika le nqanawa. Umfana uthabathekile.
kuthi ngenxa into yoba wena ungumakoti wasemathileni fumanise into yoba amathile ayakulwela vele emathongweni kabani into yoba wenza ntoni ngoku nyana, wenza njani ngoku, theni makoti wethu elila. Because kaloku ubakotizele bayakwazi. Bazakwazelaphi ungakhange uyokotiza ntombi? Baza kulwela ngaliphi? Or kanjani? Wena mkhwenyana ongakhe ube ngumkhwenyana ube ngunyana phaa kulo makoti, kulo mfazi wakho. Uyayiva? Nanku umntana abantu nikhuphula ilobola kwamandi wakhupha lo 100,000 ngoba kaloku uya-afforda. Xa kukho umsebenzi ke ngoku kulo makoti, hayi wena uyila genge ifika sekugqityiwe. Uyeva? Awungeni ebuhlanti wena because kuxhofuxhofu mani enye into kumanzi kunethile izolo. Yho, andiphethanga nezihlanga, andiphethanga amarifu mani. Hayi mani, hayi sibarijonga otherwise makhe ndijike lapha kule out usibanibani mani. Ndizawubuya wena, ndizawubuya late bells. Uyeva? Wena uyila genge ithi xa kuphethwe isiko emzini kulo makoti wakho, kulo mfazi wakho, ufike kuvulwa amabhuti, yakho imoto imise phandle njengoba kusombelwa ngaphakathi, wena ubetha amapiano ngaphandle. Ngenxa yoba kaloku wena unguyangwane and igazi liyabaleka lifresh. Abantu mabakubone uba unesitayile wena ungwasezilalini. Okanye noba ukhulele ezilalini mababone into uba hayi umgangatho wathi xaxa. So mawungabalelwa kulaa genge yombelayo. Uyayiva? Niphethe ama-Glenfiddich nama-Jameson. Amakhula box abekwe phandle ngaphaya kweyadi, awungeni ngaphakathi. Inyama oomakoti ufike bebalekisa izitya. Uyeva? Ayikho nasesityeni, ayikho nasesihlamvini inyama, ihanjiswa ngeepleyiti kwababhuti. Uyeva? Bango-CEO, bango-director, ppp, own my own company. I got this tender, man. Got this tender. It's been 6 months now. It's going very well. Oh, going very well. Iipleyiti zizazilalaza. Jonga, zihamba phezulu ziyabhabha zishiya abantu abaseyadini. Akukaphakwa. Isiko alikathi kuphakiwe. Sekumane kunyengezwa. Iipleyiti ayini into ezizibonayo. Xa ube ngumakoti ube ngumkhwenyana, umkhwenyana uyafika kulo mfazi wakhe ube ngunyana walapha. Awunyana balapha le nto bayenzayo yile yenziwa nguwe. Xa kudophora ibhrukhwe nawe udophora ibhrukhwe, kuyasetyenzwa ngoku. Xa kunqandwa inkomo iyadlokova nawe uyancedisa. Awufaki izandla epokothweni mani udirect into yoba yazi uba ngeyilula le nto leni uba lo mfana into kunayo ezi ntwana ezi bayenojikela ngaphaya uba benophonsa ngaphantsi le ntambo. Utsho efaka izandla epokothweni uMr Seronso. Yayiva? Ngawukube ngunyana walapha uzimasela isiko lasebukhweni bakho, ubamba isidima sakokwenu apha ebukhweni bakho. Andazi noba ndiyavakala na. Abonwe lo mkhwenyana ebezise inkomo, makaziwe lo mkhwenyana apha, kwenzela into yoba njengoba bendisitsho into yoba umakoti xa ehlutshwa nguwe nawe nethi uhlutshwe nguye bakwazi ukukulungiselela, ngoba kaloku bayawazi umsebenzi wakho, bayasazi isidima sakho. Andazi noba ndiyavakala na. Laa nto kuthiwa the more we practice culture and traditions in respect of those who were here before us, we gain their favor more than izihlwele zasekhaya. Ndizawulwelwa kwazezi zalapha ke ngoku. Yayiva? Abanye bethu thina ithi indoda isaqala isingathi iyandweba, litsho ithongo bhadla. Umbone upalise sachwechwela umuntu wakho.
uyayiva, because uthandiwe bubuhlole balamzi. Abufuni lapalisa, abufuna wena. Buyakubonisa ke ngoba vula amehlo, uyanyonyoba upalisa ngoku. Yavakala guys, ityiwe emngqushweni. Ndizama ukuthi ukutya utsiki. Phofu utsiki, yazi yenye into mhlawumbe ndifuna uyicacisa one of these days. Utsiki akakhange aqalisa uba lisiko. Utsiki akalo siko lomtshato. Utsiki sisithethe. Utsiki yayindlela ekwakudliswa ngayo umakoti ngokwakudala. Ukuthi ahlala zinze. Umtshato esiXhoseni luduli nomtyisomasi. Uyothathwa ngabantu balomzi kokwenu ngoduli. Ungeniswe kulomzi ngoduli. Wawugqiba uthini? Utyiswe amasi aphi alomzi. Ukubhinqa, ukunxityiswa, laa nto kuthiwa kunxityiswa umakoti, awukatshati xa unxityiwe qha. Ukulotyola nokunxitywa awukaqalisa utshata. Abo bantwana ubhubha kwakho sizawuthi thina ngabantwana benkazana, ngoba khange uyolandwa kokwenu uphume ngendlela phaa kokwenu. Phalala igazi kokwenu, phalala igazi apha emzini wakho. Ukuze waziwe ngokwenene nangokwenyaniso ngamanyanga lapha kulo mzi. Awutshati nyana wabo, utshata eli khaya. Wendile uyendela ngoku kulo mzi. Masicamagusheni. Andazi noba ndiyavakalana mani, ndingayenzi bende mani. Bendifuna ukuthi nje ndinikhumbuze nina abatshatileyo into hey, khawugoduke, goduka. Bani siyolise, siyoli. Yini kuthiwani? Ningobana iviwe siyolise. Iviwe osiyolise osimthandile osimanye. Uyayiva? Khanilandela amagama enu mani niyoba ngabendi. Yini nabethuna nibicothoze ninyathele kweza. Awuzinyathele enkundleni but ke bonakala kula magceke ukutshayela ibala. Uvuke wenza isidudu. Pheka isidudu, phekela umama lapha. Uyeva? Suku uziqhenya ngokuthi wena ukwazi ukwenza utywala. Aba bakwaziyo bana bafunde njani? Bafundiswa nabo. Sondela phaa kwaba mama. Njengoba kupheka utywala nawe iba phaa, thatha iphini uzamise. Ithi kanti ngeli xesha usenza. Nyani umakhulu walapha yeyona nto wayeyithanda leyo. You gain their favor. Ngokutshayela ibala uvisa kamandi. Ixhewukazi lalendele apha. Wenza lento lalithanda ukuyenza. You gain her favor. Atsho azokuncedisa kulo mendo wakho ukuze nawe uwele kulomzi njengoba wawungene kuthiwa yintoni ityesi kist ne. Wawungene ngekist apha uyawuphuma ngebhokisi kulomzi. You understand? Those things are still possible. Why sifuna ufele ezindlini zethu guys? Uzoswelekele e-4ways. Why is that important? Esantini. Ambongcwatyelwe emqandula ulala ukuthula nabantu bakulomzi. Yini nabethuna silahla amasiko amahle kangaka. Uzababo buhleleke ngokuwena lo moya wakho uzabuzula ulengalenga ngoba kaloku wena ufuna ungcwatyelwe 4ways cemetery. Ungcwatywa no Van Niekerk no Grootboom. Yeva ushabantu bako kwenu ngapha. Abantu bomzi wakho abakukhuphela inkomo awufuni dlala ecaleni kwabo. Ngenxa phakame sowubhubhile. Guys, bethunani. No, this was just for me. Honestly, it's just a chilled video. Ungayithathi kakubi wethu bandihleke kakhulu. Xolo torho. Klani banami ndingumendi ke. Phofu ndingumabuye kwendeni. Mhlambo sezawuphinda. Who knows? That's it guys for today. Thank you. Tune in once again. The next video will probably come tomorrow. I will try. Please continue to like, share, comment, and do not skip the videos. They pay the bills. Thank you guys. Bye.